Hello everybody, Josh here. Teens, where you at? Hope you're enjoying the 6-week challenge and ready to tackle the next one, so stay sharp. Let's be creative and capture good videos and keep them interesting. Check out Othaniel for more details. Wananavu bro, bula everyone, it's me, Othaniel. Your videos can be submitted in English, Fijian, Hindi, or any other language. Keep them coming. Here's week 3 challenge. Yo G, catch! Thank you, Thaniel. Bula everyone, my name is Carl Stoktamano Waqaitunayau. I'm here at Albert Park, and this week's challenge will be Psalms 100, 1 to 5. Psalms 100, 1 to 5. Make a joyful shout to the Lord, all lands. Serve the Lord with gladness. Come to his presence with singing, and know that the Lord is our God. It is he who created us and not we ourselves. We are his people and we are the sheep of his pastures. Enter his gates with thanksgiving and enter his courts with praises. Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth to all generation. Amen. I challenge you all youth 20 years and under to recite your Psalms 100, 1 to 5 within 1 week. You have until Wednesday, 20th of May, to submit your videos. You can send your videos to our Facebook page or to our Instagram account, or you can Viber 9766260. God bless, stay safe, and stay connected. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, dua na mataka vou, dua na bula vou, sa ka levu na vakavinavinaka ena bula soli wale e soli tu vei keimami. Keimami vakamuduo, keimami vakaleluya, keimami vakamalua, keimami sega ni cavuta rawa e dua na vosa me veiganiti kina nomuni loloma ena siga vinaka nikua. Sa masulaka tale ga na nodra bula era sarasara tiko mai, na nodra bula era vakarorogo na retio ena Katalaumana, Radio Fiji One, ena 5 na kaloko. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni vakayagataki tu na bula oqo. Bula druka oqo, na bula sega ni yaga oqo, bula a beci oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni bau tobi tu mai, mai vakayagataki ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa dokau, sa rokovi kina na yacamuni. Sa masulaka nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kabasi nikua. Sa rauti keimami vakavinaka. Kabasitaki kina neimami bula, liutaki kina neimami bula, vakadodonutaki kina neimami bula, qasenivulitaki kina neimami bula. Baleta nomuni vosa sa cina kina vei keimami, sa rarama kina neimami sala. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vakadua tale au taura tiko na gauna vinaka oqo, au sa vakabula tiko yani kina noda Viti lomani ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na dau namaka tiko mai na Katalaumana ena veimataka na Radio Fiji One, 5 na kaloko. Vei keda tale ga keda dau via sarasara sara ga mai ena Facebook, ena Souls to Jesus page. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo ena vuku ni ministry ena New Methodist Christian Fellowship me vakavinavinakataki tiko yani na nomuni dau sema tiko mai. Lewe i Viti, veisoqosoqo lotu eda dui lewena. Taura tiko na gauna vinaka oqo meu sa vakabula vakayadra tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi meu vakabula tiko vei keda cakacaka vakamatanitu, eda cakacaka tiko vakaukauwa, veikabani. Ka vakatale ga kina vei keda, keda sa cegu mai na cakacaka, da tiko voli vale. Sa mai lako vinaka sara na masumasu kei na noda vakasaqara na Kalou. Au taura tiko na gauna vinaka oqo meu kaya tiko vei keda, yalodei, nuidei, e bula tiko na noda Kalou. Jesus is still at the throne. Sa ka marautaki dina meu duri cake nikua meu mai vakadewataka vei keda ni yaca uasivi duadua, na yaca talei duadua, na yaca vinaka duadua, na yaca vakamareqeti duadua, na yaca yaga duadua, sa i koya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Ya na ka eda veitalanoa tiko kina oqo. Da sega beka ni sema vakadra, da sega beka ni sema vakasoqosoqo lotu. Dui ni beka na yasana, 14 cava da dui lako mai kina. Na tikina cava da dui lako mai kina. Koro 1193 da dui lako mai kina. Ia e dua na ka da mai sema toka kina mataka nikua, sa i koya na yaca oqo. E E uasivi mai na veiyaca kece ga. Veika kece e vakayacana. Ia o koya oqo e totoka, uasivi, talei mai na veiyaca kece ga. Koya gona au taura tiko na gauna vinaka oqo ena vuku ni matavuvale, ena vuku ni veiliutaki, ena vuku ni nodra itutu na italatala qase, nodra itutu na italatala, qase ni lotu, kei na lewe ni lotu na New Methodist Christian Fellowship. Au sa veikidavaki tiko yani ena veisoqosoqo lotu vaKarisito, vakabula tiko yani vei kemuni, qase levu taucoko, talatala qase taucoko. Au sega beka ni cavuyaca tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na qaravi tavi, keda na tuirara, vei keda na qase ni lotu, keda na matasere, tabana levu se Penitiko, na itavi cava ga ko qarava tiko ena lotu i Jisu, nanuma tiko, qori na lotu i Jisu. Na vanua eda mai sema kece kina na veiyago vaKarisito. Au dau vakatoka tiko na yaca i Jisu se na vosa i Jisu, e vaka tu e dua na roundabout. Na gaunisala kece keda sema i kea. Ni da yaco na roundabout keda lai duavata taucoko. Se da lako mai na gaunisala qereqere, se da lako mai na gaunisala pitch, se da lako mai na gaunisala e concrete, se da taubale tu ga mai, ni da yaco ga mai na roundabout, keda mai duavata kece. Kena ibalebale, na veiyago i Karisito da vakarorogo tiko ena mataka ni siga edaidai. Soqosoqo lotu cava ga ko lewena, se vei ministry cava ga, au taura tiko na gauna vinaka nikua meu veikidavaki tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Au sa kaya oti, yaca uasivi duadua. Na cava e uasivi kina? Baleta o koya e lewa na ka kece ga. Kau sa kaya oti, matai ni lesoni levu, yaca soli mai lomalagi. Na kena ikarua, baleta na yaca taleitaki. Keda sa tiko na kena ikatolu, na yaca oqo e lewa na ka kece ga. Ia, ena lesoni naba tolu ya, au sa mai tiko ena lesoni naba rua. Na vica na mataka sa oti, au sa vakarau lade oqo ki na lesoni naba tolu. He's a master of nature. Sega ga ni lewa na gauna, e sega wale ga ni lewa na vanua. E lewa tale ga ko koya ka kece ga sa buli. He's a master of time, John 11. He's a master of distance, John 4. And he's a master of nature. Kaya vei keda na iVolatabu ena Marika 4. Sa karabusou na vanua, sa qai kaya ko Jisu, ia tou takoso yani ki tai kadua. Tou gole yani ki tai kadua. Kaya na iVolatabu ena lomaloma ni bogi, ena loma ni wasawasa, qai tarai ira e dua na cagilaba. Ena lomaloma ni lomaloma. Hallelujah. In the middle of the night, in the middle of the lake, or in the middle of the sea. They call it the Lake Tiberia or the Sea of Galilee. Ena lomaloma sara ga ni bogi kei na loma ni wasawasa, qai yacovi ira kina e dua na cagilaba. He's a master of nature. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e dua na italanoa vakaciriloloma kau vakabauta ni da lako tiko ena vuravura oqo, na itavi eda qarava tiko, e vaka eda soko tiko, eda soko mai na dua na yasana, eda soko tiko ki na dua na yasana. Ni da basika mai ki vuravura, eda basika mai ki na dua na bula e vakarautaka na Kalou. Ia na bula ya, meda sema tiko vua na Kalou. Ni da tu mai na bula, I knew you before you even formed in your mother's womb. Au sa kilai iko bera ni ko kunekunetaki ena kete i tinamu. Keda bula mai, da mai sucu. Noda sucu ya, meda na mate. Ia noda mate ya, meda na bula. Kena ibalebale e dua na cycle keda na curuma ni da lako vata kei na Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na gauna sa yavalati kina na waqa, eratou sa dro na tisaipeli ena veikaciyakataka vata kei iratou me ratou bula vakaevei. Eratou qai rai yani i muri ni moce no o Jisu. Ena draki ni bula ni sokowasa, na draki ni bula ni lakolako, me vakataka lako mai Ijipita me da lako i Kenani, se ratou lako mai Taiperia, eratou lako tiko ki Katara. Ena italanoa oqo ena Marika na kena wase 4, eratou lako tiko i Katara. O Jisu ga e kaya me ratou lako i Katara. Baleta ki Katara e tiko kina e dua na cauravou e curumi koya tiko na yalo velavela, e rauta tiko ni 2000 na tevoro e curu tu vei koya. Kila turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na draki ni bula ni via veisereki na Kalou, se cava e takoso, se cava na dredre, cava na cagi uru kelitoni, sa lako mai qo na draki, sa lako mai qo na ka e vakalatilati, vakatatao. Ia kevaka keda ravi tu vua na Kalou, o koya ka lewa na ka kece ga. Wili kina, e lewa na cagi, e lewa na wasawasa. O koya e lewa na cagilaba. O koya e lewa na uneune. O koya e lewa na ua mai takali. E lewa tale ga ko koya na uciwai ke yaco na luvu, se yaco mada ga na sisi ni qele. Ya na vuna, veiwekani, na siga vinaka nikua meda dau yalodei. E dina e dau yavavala na draki ni bula ni toso vata kei na Kalou. Na yavavala na lako ga mai. Keda bula tiko e dua na draki ni bula, o yavavala na lako ga mai. Ke ko lotu se o sega ni lotu, o talatala se o talatala qase, o dau lagasere se iko dau vunau, o dau veimasulaki se ko dau veivakatavulici, teaching. Na yavavala ena lako ga mai. Sega ni dua ena cakitaka qo. Ia ena loma ni yavavala ya, ena loma ni yatayata kei na loma ni tutereu ni bula e dau tiko kina ka na ka vakatokai na vakacegu ni Kalou. Ya na ka e vakasaqara tu na tamata nikua. Na ka kece eda mai cakava tu qo, keda vakasaqara tu ga na vakacegu. Keda lai vuli, meda lai cakacaka. Keda cakacaka, meda saumi. Keda saumi, baleta na ilavo. Na ilavo, baleta meda volivoli kina. Emeni. Ia na veivoli ya, qai yaco tu ga mai na dua ga na gauna i loma qo. O ira na noda qase i liu a sega na veivoli. Emeni. Dau yacana tu vei keimami na koro na mataveisa. Ni da vinakata e dua na ka, da qai veisa ga, kemudou kauta mai. Kevaka e dua na koro e tiko i Suva, e vinakata e dua na nona lali. Sa qai itavi ga ni koro na voli sulu, na sovu, na dramu karisini, na cava tale, na kuvu ni namu, ko na ka eda bula kina veisiga, ra qai voli yani. Sa qai itavi mai na koro me taya mai na lali. Dua na vesi levu, koto ki ra, rawa ni vica kina lali, me vica kina waqa vakaviti, na yacana tiko na veisa. Kena ibalebale na veivoli na ka ni vuravura ga qo. Ia na veiwekani, e ka e bulia mai na Kalou. Kei na bula ni noda sema ena dra i Jisu. Sa qai mai uasivi sara na dra i Jisu mai na dra kedaru buli mai kina. Ya na vuna e kaya kina iVola Tabu, matai ni Pita 1:18, ni keda sega ni voli ena ka e caca wale, siliva kei na koula. Keda voli ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, mai na ivalavala sesewa era dau vakayacora o ira na noda qase. Kena ibalebale ke tu na nodra ivalavala ca na qase, era dau qaravi tevoro beka na qase, e qarava na leka, era qarava na ulunivanua, era qarava dua na gata, era qarava dua na pusi, era qarava dua na cava tale era qarava o ira na noda qase. Wili kina o ira na noda qase. Emeni. Na ka kece ya sa qai kau mai dua na yaca uasivi duadua, era kauta mai ko ratou na London Mission Society, LMS. Era lako mai Tahiti, mai cegu mai Samoa, ra qai yaco sara mai Viti. Oti ya ratou qai kauta tale ga mai ko ratou na Wesleyan Movement, o Reverend Korosi kei Tevita Kakili. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kau mai na yaca oqo, sa qai mai vakararamataka na noda vanua. Emeni. Kena ibalebale na yaca oqo e veisautaka na nature. Na yaca oqo e veisautaka na draki. Na yaca oqo, ni gauna e tiko kina na yaca oqo, e veisau na draki ni bula. Na gauna ga e duri kina o Jisu. Haleluya. Na italanoa oqo au tukuna tiko, na italanoa oqo au vakawilika, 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 vakawilika. E yacova na gauna ko sa tiko kina ena loma ni italanoa, ko na qai taura rawa na bibi ni yaca i Jisu ena gauna ni cagileca, ena gauna ni tavutu, ena gauna ni cagilaba. Au vakasamataka ni dua na italanoa au sa talanoataka oti ena noqu vakaitavi tiko ena vica na television program. Ratou soko eso na veitamani mai neitou koro. Haleluya. Ratou sa yaco mai Nuku, sa kaya sara na nodratou ta, mai, dua na nodratou masu. Me vaka ga na kena ivalavala, o ira na neimami qase. Soko mai na dua na koro kei na dua na koro ena waqa vakaviti, ena masu dua ga na masu. I Nuku ratou masu. Nodratou cakacaka toka ga na cauravou oqo na veimotu toka na ikara kei na isua. Ratou vaqitoqito toka ga. Ia, ni ratou lako tiko e bula tiko na cagi. Ola toka na cagi, se toka na dela ni wasawasa. Ni sa ola na cagi, se toka na dela ni wasawasa, ko sa kila, e bula toka na cagi. Sa qai, eratou yaco yani veimama sara tu ga na vanua me ratou lako kina. Qai sa lili tiko na cama, o ratou vaqitora toka. Qai dua na qai lili tale ni cama, qai cobori na waqa. Gauna sa cobori kina na waqa, sa ratou raica na ua, sa lako tale ga mai na qio, na ka ni loma ni wasawasa, ni dua tani na vuravura sa tu kina. Eratou sa mai, ta, me dua na nodratou masu. Sa qai tukuna na nodratou ta, qo sa sega ni gauna ni masu, qo sa gauna ni qalo. Emeni. Levu na gauna keda qai mai masu tiko ga ni sa yaco na COVID-19. Sa qai kaciva mai na lotu me masu. Sa qai levu na devotion na mataka. Sa qai levu na masumasu. Sa ra masu ira na qase levu. Sa masu ira na italatala qase. Sa masu na lewe ni vanua. Baleta cava? Baleta ka sega tu na masu. Sa vinaka vakalevu COVID-19, nomuni kauta mai na draki me keimami masu kina. Baleta ni a vosa tiko na draki, ni a vosa tiko na tauvimate, e vosa tiko na leqa ni kakana, sega ni dua e masu. Haleluya. Ni sa yaco mai na leqa lelevu, keda sa qai via masu. Kena ibalebale keda vakavinavinaka vua na Kalou ni nona na lewa. Vei keda vakarorogo tiko mai nikua, He's a master of nature. Na cava sa mai yavalata tiko oqori na nomudou bula, baleta na ka e yaco? Draki beka, se na nomudou qele beka, se na kakana beka, se na cava sa yaco tiko e vakavuna tiko o nature? Sisi tiko beka na qele, sa toso tiko beka na iyalayala ni koro, se sa sega ni vakalewe vinaka na tapioke, se vakasamataka tiko sa kania tiko ga na vodre, na itei, nanuma tiko. E nona na lewa, e lewa tale ga na ka buli kece ga. Kaya vei keda na iVolatabu, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou, ka me lewa na ka kece ga sa buli. Iko dabe tiko nikua, e soli tiko vei iko na lewa. Nodaru itavi ga, daru masu vua na Kalou. Nodaru itavi ga, me daru kacivi koya mai me liutaka na waqa. Baleta o koya na kabasi ni kabasi, o koya na kavetani ni kavetani. O koya sa tekivuna, o koya tale ga na vakacavara. Jiova na neimami Kalou, sa masulaki na neimami bula vei kemuni. Levu na neimami bula keimami tauri kemuni tu ga vakamamada. Keimami lai lotu ga baleta kena siga. Keimami rogo ivunau ga baleta ni neimami italatala. Keimami qacoya ga na lotu ni keimami lewe ni lotu. Ni vukei keimami nikua me keimami rogoca nomuni vosa. Vukei keimami nikua me keimami wanonova na nomuni vosa. Vukei keimami nikua me keimami vakabauta na nomuni vosa. Ni o kemuni ko ni sa lewa na ka kece ga. Keimami cuva ka masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni.